Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕм уӕлдай ӕргом раздӕхтой аппаратон ӕмбырды. Ацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Цавӕр фарстатӕм ма аздӕхтой се ргом хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Коронавирусы рӕстӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафы? Дзанайты Барис фембӕлд сӕйраг специалисттимӕ. Фыццаджыдӕр ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Абон мах ӕвдисӕн стӕм уымӕн, ӕмӕ иттӕг хорз кӕй дзурынц уырыссагау дӕр, уый. Уыимӕ ма иттӕг хорз кӕй дзурынц иронау дӕр. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дарддӕр кусынц полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд къорды ахуыртӕ уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Медицинон кусӕнгӕрзты ӕнцондӕр регистрацийы фӕткы бӕстӕйы хицауад адӕргъвӕтин кодта 2025 азмӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста Михаил Мишустин. Ӕнцондӕргонд процедурӕйы руаджы медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕрбаласыны ӕмӕ сӕ пайда кӕнынмӕ цӕттӕдзинады сӕрмагонд гӕххӕттытӕ тагъддӕр срӕвдз вӕййынц. Ахӕм фӕтк нысангонд ӕрцыд коронавирусы тыххӕй. Хъуамӕ хӕстгонд цыдаид 2022 азы фыццӕгӕм январмӕ. Нырма йӕм бафтыдтой ноджы ӕртӕ азы. 2025 азы фыццӕгӕм январмӕ ма пайда кӕнӕн ис рӕстӕгмӕ регистрацийы сыфтӕй дӕр. Афтӕмӕй бӕстӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ нӕ фӕцух уыдзысты тест-системӕтӕ, хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ ӕмӕ рӕуджыты аппараттӕй. Ипотекӕ льготӕйы хуызы исыны программӕйы рӕзтӕн уӕлӕмхасӕн рахай кодтой 5 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Сӕрмагонд бардзырд бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ахӕм хуызы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты 600 мин адӕймагӕн. Льготная ипотека, зӕгъгӕ, программӕ снысан кодтой 2002 азы. Йӕ фӕлгӕты фатер балхӕнынӕн кредит райсӕн ис афӕдзмӕ 7% уӕлӕмхасӕн фиддонимӕ. Базарадон аргъмӕ льготон банчы проценты хсӕн цы уӕлдӕйттӕ уа, уыцы хӕрдзтӕ та паддзахад исы йӕхимӕ. Кредиты ӕппӕты фылдӕр бӕрц у ӕртӕ милуан сомы. Фыццаг фиддонӕн бахӕссын хъӕуы цӕрӕн бынаты аргъӕн йӕ 15%. Ахӕм хуызы кредит райсӕн уыдзӕн 2022 азы фыццӕгӕм июлмӕ. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц республикӕйы къаддӕр кӕны. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Алан. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта тестытӕ ӕмӕ вакцинацийы мадзӕлттӕм фылдӕр ӕргом здахын. Цӕгат Ирыстоны культурон объектты хъахъхъӕнынады комитеты сӕрдарӕн та бахӕс кодта культурон объекты хыгъдыл бакусын. Сӕрмагонд бардзырды фӕстӕ хъахъхъӕд цӕудзысты бӕстондӕр. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бадӕттын хъӕудзӕн кадастрон палатӕмӕ дӕр. Регионы разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ сты зӕрдӕхсаинаг уавӕры. Цыбыр рӕстӕгмӕ фарстайыл хъӕуы бакусын. Райрӕзт агентады ног разамонӕг Мырыкаты Мараты та хъӕудзӕн инвестицион советы уӕнгтӕ ӕмӕ фидӕны мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын. Это вот принцип одного окна. Инвестор пришел со своим инвестиционным проектом, защитил его на инвестиционном совете. После чего, этот, если этот проект признан необходимым для республики или значимым для республики, или социально, экономически значимым, или социально значимым, начинает работать агентство инвестиционного развития. Проектный офис, инвестор отдал соответствующую заявку, да, из этого в одно окно, из этого же окна получил уже упакованный инвестпроект вплоть до разрешения на строительство. Сергей Меняйло фӕстӕдӕр фембӕлд республикӕйы культурон объекты хъахъхъӕнынады комитеты ног сӕрдар Галуты Ацӕмӕзимӕ. Ӕмбырды ахсджиаг фарстатӕ иу республикӕйы культурон нысаниуӕгимӕ объекты реестрыл бакусын. Сергей Меняйло ведомствойы разамонӕгӕн бабар кодта бынӕттон администрациты оргӕнтимӕ снысан кӕнын объектты паспорттӕ Дзӕуджыхъӕуы хъахъхъӕд зонӕмӕ чи хауы, уыдонӕн. Уыимӕ ма бӕстыхӕйттӕ хъахъхъӕнын. Цӕгат Ирыстоны культурон объекттӕ сты 406. Уыдонӕй 205 сты. сты федералон нысаниуӕгимӕ, 203 та регионалонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы регистрацигонд ӕрцыд культурон ахадындзинад кӕмӕн ис, 1330 ахӕм объекты. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой Дзанайты Барисы разамындӕй арӕзт сӕрмагонд ӕмбырды. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пандемийӕйы рӕстӕг сбӕрӕг сты къабазы райхалинаг фарстатӕ. Медицинон ӕхсӕнады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы аххосӕй системӕ бахъуыд раивын. Ныртӕккӕ йӕ сӕйраг хӕс у ковидӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ къаддӕр ргом здӕхт цӕуы медицинӕйы иннӕ хайӕдтӕм. Хъуыддаг фӕбӕрӕг зӕрдӕйы низтимӕ рынчынтыл дӕр. Зӕгъӕм, стационары дзӕбӕх кӕныны бӕсты сты хӕдзары. Ӕмбырды архайджытӕ ма фӕнысан кодтой, регионы дадзинтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центрӕн хицӕн бӕстыхай саразын кӕй хъӕуы, уый. Ӕргом ма здахын хъӕуы республикӕйы хирургон службӕмӕ дӕр. Фарстайыл бакусӕн ис Ӕрыдоны травматологон хайады дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ районты хсӕн профилон центр саразгӕйӕ. Сифтонг ӕй кӕнын хъӕуы нырыккон кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ дӕсны специалисттӕй. Медицинон ӕххуысы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын хъӕуы эндокринологи, гинекологи ӕмӕ инфекцион низты хайӕдты дӕр. Къабазы фаг специалисттӕ нӕй. Уый дӕр у риссагдӕр фарстатӕй иу. Медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕх специалисттӕ ацӕуынц республикӕйы ӕндӕр рӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ бон сӕ мызд фаг бӕрзонд нӕу. Кӕд ӕмӕ сыхаг регионты у дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ хатты уӕлдӕр. Хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн специалистты хъӕуы льготӕтӕм гӕсгӕ фатертӕ ифтонг кӕнын. Дзанайты Барис бахӕс кодта медицинӕйы алы къабазы куыстмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бакусдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы рӕзтыл. Те проблемы и вопросы, которые сегодня существуют, я хотел бы, чтобы мы решали их комплексно. Поэтому я предлагаю их как это оформить, наверное, на бумажных носителях и внести в Министерство здравоохранения. А вы, пожалуйста, тогда проанализируйте и давайте будем делать выводы для того, чтобы решать все те проблемы, которые будут обозначены. Это сегодня очень важно и актуально. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг тӕрхондоны ацыд Цыкаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондон ӕмбырд. Дӕс аххосджыны балӕвӕрдтой апелляци. Сӕ курдиаты сӕр у, цӕмӕй сӕ тӕрхондон аххосджынтыл мауал нымайа. Иннӕ ӕмбырд ацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм декабры. Зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм раздӕр Дзӕуджыхъӕуы Ленины номыл тӕрхондон Хохойты Аланӕн стӕрхон кодта дӕс азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы. Цомайты Георгимӕ Шотамӕй Сурадзе та ахӕстоны хъуамӕ фӕбадой фӕйнӕ дӕс азы. Ӕртӕйы дӕр сӕ ахст рӕстӕг ӕрвитдзысты карз уагӕвӕрды колонийы. Ситохаты Сослан ахст уыдзӕн аст азы. Уалыты Владимир ӕмӕ Датиты Ацӕмӕз ахӕстоны фӕбаддзысты фӕйнӕ дыууӕ азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы. Цукиты Азӕмӕт ӕмӕ Бузойты Спартак та ахӕстоны арвитдзысты ӕртыгай азты. Дзампаты Олег ахст уыдзӕн дыууӕ азы, Бигъаты Аланӕн та стӕрхон кодтой цыппар азы ахст уӕвын. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дарддӕр ӕххӕст кӕнынц полилингвалон ахуырады проект. Системӕ фӕлварын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ рацыд цыппар азы. Ныртӕккӕ парахат кӕны республикӕйы скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Цы хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн полилингвалон ахуырады тыххӕй, уый радон хатт сбӕрӕг кодтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады специалисттӕ. Ацы хатт арӕзт сты Рахизфарсы районмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Беслӕны сывӕллӕтты ӕвдӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой театралон равдыст. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи сурӕт. Сценӕйыл арӕхсынц иттӕг хорз. Уӕвгӕ иронау ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕмӕ зарджытӕ кӕнын полилингвалон ахуырадӕн у ӕрмӕст йӕ иу хай. Ацы рӕвдауӕндоны йӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Дӕ у ӕнад, Сӕрмӕнок рӕвдауӕг мад. Ахуырты ӕппынӕдзух иронау, суанг ма физкультурӕйы дӕр хъомылгӕнджытӕ пайда кӕнынц полилингвалон системӕйӕ. Къухтӕ тымбылӕй дарӕм. Иууылдӕр иумӕ нымайӕм. Цӕттӕ стут? Цӕттӕ стут? Райдтам. Иууылдӕр иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Полилингвалон къорды ис 40 сабийы, ӕмӕ кӕд сӕ иутӕ кавказаг мыртӕ нырма хорз нӕ дзурынц, уӕддӕр хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыдыйӕдтӕ аразынц хорз. Ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ ахуыр кӕнын та сӕм зын ӕппындӕр нӕ кӕсы. Бафиппаинаг у уый дӕр, ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн ис ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр иронау фӕдзурынц сывӕллӕттӕ. Ӕндӕр адӕмыхатты сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлтӕн дӕр вӕййы, куыд ӕй зӕгъон, фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллон иронау ӕмбара. Уымӕн мӕ ирӕтты хсӕн цӕрынц, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕвзӕр нӕу, иронау куы ӕмбарой. Мӕ хистӕр фӕлтӕр ӕмбары, мӕ сӕ цоты дӕр уыцырдӕм фтауынц. Мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ ууыл архайынц, мӕ уымӕй махӕн ӕнцон у. Йе сывӕллӕтты та сӕхӕдӕг иронау семӕ куы дзурай, уӕд ацахсынц уыцы хъуыддагмӕ, фӕцалх вӕййынц. Цӕгат Ирыстоны полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ архайынц 100 къордӕй фылдӕр сывӕллӕтты 67 рӕвдауӕндоны ӕмӕ 53 къласы, 33 скъолайы. Уыдон иууылдӕр хауынц райдиан скъоламӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн зонындзинӕдтӕ амонынц уыцы-иу рӕстӕг дыууӕ ӕвзагыл. 56 разделить на 8 будет 7. 3565. Хорз сбад. Мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ цӕра, зӕгъынц программӕаразджытӕ. Ахуыртӕ цӕуынц куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Фӕлӕ сӕ мидис ницӕмӕй хицӕн кӕны. Ахуырадон уагдӕттӕ ифтонг сты ӕппӕт хъӕугӕ методикон ӕрмӕгӕй. Ныййарджыты чингуытӕ ӕмӕ тетрӕдтӕ ӕлхӕнын нӕ хъӕуы. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы практикӕйӕн ныридӕгӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Зӕгъӕм, фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурынц ӕнӕкъуылымпыйӕ, суанг математикон терминтӕм дӕр арӕхсынц. Уыдон ахатт кӕнут, Крыловы басня квартеты цал архайӕджы ис, уыдоны нымӕцыл. Сывӕллӕттӕ алы урокмӕ дӕр сӕхи зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕнынц, ног ӕрмӕг та бамбарынц хорз. Куы рбацыдысты, уӕд сын анкетӕтӕ скӕнын кодтон ныййарджытӕн, бафарстон сӕ, чи куыд зоны иронау, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын чи ныффыста, иронау ӕмбаргӕ кӕны, дзурын нӕ зоны, чи мын ныффыста, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, дзургӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы нымӕцтӕ афтӕ нал сты. Фыццаг кълас куы ахуыр кодтам, уӕд 70% дзырдтам иронау, 30% та уырыссагау. Йе куыд уӕлӕмӕ, афтӕ уырыссагау фылдӕр кӕны уырыссаг ӕвзаг, ирон ӕвзаг та 30%, фӕлӕ мах фылдӕр дзурӕм 30%-ӕй. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕ ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнынц проект куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Бахъуаджы рӕстӕг та ахуыргӕнджытӕн се ххуысы къух бадарынц. Ӕвдӕм рӕвдауӕндоны цы куыст федтам, ахӕм куыст мах нырма иннӕ рӕвдауӕндӕтты нӕма федтам, уымӕн ӕмӕ коллективӕн сӕ куыст бӕлвырд уыдис. Сывӕллӕттимӕ уыцы мхуызонӕй куыд дзурынц иронау, куыд аразынц сӕ куыст, сӕ алы къахдзӕф дӕр. Дарддӕр уӕд бабӕрӕг кодтам мах Беслӕныхъӕуы фӕндзӕм скъола, федтам мах цыппӕрӕм къласы куыст, уымӕн ӕмӕ куыд катай кодтой ныййарджытӕ раздӕр, зӕгъгӕ, иронау кӕд ахуыр кӕнынц ӕппӕт предметтӕ дӕр, уӕд нын уый фӕстӕ уырыссагау нӕ дзурдзысты. Абон мах ӕвдисӕн стӕм уымӕн, ӕмӕ иттӕг хорз кӕй дзурынц уырыссагау дӕр, уый. Уыимӕ ма иттӕг хорз кӕй дзурынц иронау дӕр. Мадӕлон ӕвзаг сабибонтӕй фӕстӕмӕ бауарзын кӕнын. Уыцы нысан ныртӕккӕ къухы ӕфты полилингвалон ахуырады фӕрцы. Азӕй-азмӕ проекты кӕй фӕнды бацархайын, уыдоны нымӕц дӕр рӕзы. Ӕмӕ чи зоны, афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй куы архайӕм, уӕд ирон ӕвзагӕн фесӕфынӕй, ферох кӕнынӕй тас нал уыдзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног азы трамвай рацыд Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм. Бӕлццӕтты ласы лӕвар. Вагон срӕсугъд кодтой ног азы символтӕй, йӕ фӕрстыл аив нывтӕ. Йӕ нысан у горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты хъӕлдзӕг кӕнын. Цӕрджытӕн ахӕм лӕвар сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Горӕты администраци куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй кусдзӕн январы фӕлладуадзӕн бонты кӕронмӕ. Вагоны бӕлццӕттӕн ӕвдисынц ног азимӕ баст кинонывтӕ, сӕ зӕрдӕтӕ сын рухс кӕнынц уарзон мультипликацион кинонывты хъайтартӕ. Йӕ балц трамвай райдайы ӕрвылбон Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы цурӕй изӕры 6 сахатыл. Эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ бынӕттӕ сты къаддӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Славтавел, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.